Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес программа чӑннипех те хӑтлӑ-и? Раҫҫей халӑх фрончӗ тӗрӗслев ирттерчӗ. Чи кирли пӗр-пӗрне ӑнланма пӗлни. Ҫӗнӗ Шупашкарти Николаевсен ҫемйи вунӑ ҫул ытла юратупа килӗшӳре пурӑнать. Чӑваш поэзийӗн классикӗ ҫуралнӑранпа 118 ҫул ҫитрӗ. Ҫак куна халалласа Шупашкарта уяв митингӗ иртрӗ. Шупашкарта ӑнӑҫлӑ бизнес меслечӗсем тата тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелли ҫулсем ятпа регионсем хушшинчи форум уҫӑлчӗ. Кӑҫалхипе вӑл 12-мӗш хут иртет. Пӗтӗм тӗнчери пахалӑх кунне халалланӑ форума Раҫҫейри сакӑр регионтан килсе ҫитнӗ экспертсем, республикӑри предприятисемпе организаци ӗҫченӗсем, пурӗ икҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнать. Паян пӗтӗм тӗнчере пахалӑх ыйтӑвӗсене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Предприяти ӑнӑҫлӑ ӗҫлесси продукци пахалӑхӗнчен нумай килет. Пирӗн республикӑра та тӗнче шайӗнчи пахалӑхлӑ продукци кӑларакан предприятисен шучӗ ӳссе пырать. Халӗ ҫакнашкал стандартпа республикӑра вун-вун предприяти ӗҫлет. Республика Раҫҫей шайӗнчи пахалӑх сертификатне илекенсен шучӗ те ҫулсерен ӳсет. Пахалӑх ыйтӑвӗсене тӗрлӗ регионтан килнӗ экспертсем пӗр чӑмӑра пухӑнса сӳтсе яврӗҫ. Форум вӑхӑтӗнче вӗсем пӗр-пӗрин опычӗпе, тӗллевӗсемпе паллашрӗҫ. Хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес федераци программипе палӑртнӑ пӗтӗм ӗҫе чӳк уйӑхӗччен вӗҫлемелле пулнӑ. Анчах кӑтартусем пур ҫӗрте те лайӑх тееймен. Кун пирки районсемпе хуласенче пурӑнакансем те пӗлтереҫҫӗ. Ӗҫсен пахалӑхне тӗрӗслеме Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем тата Чӑваш Республикин строительство министерстви ӗҫченӗсем ҫула тухрӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри хулинчи Николаев урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫурт умне хӑтлӑх кӗртме 2 миллион та 100 пин уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа ҫул сарнӑ, автомобиль лартмалли тӳрем тата ача-пӑча лапамӗ тунӑ. Анчах транспортран тухсанах канализаци пуссине кӗрсе ӳкме пулать, вителӗкне йӗркеллӗ туса хӑварман. Ҫитменнине юнашарах шӑтӑк. Ӑна хӑма татӑкӗпе ҫеҫ хупланӑ. Асӑрхаман ҫын ури кунта тӳрех анса кайма пултарать. Ҫурт хыҫӗнчех спорт лапамӗ, унта вара ура пусма та ҫук. Футбол хапхисем лартнӑ, баскетбол ункисем ҫакса янӑ. Ҫӗре вара нимӗн те сарман. Хальлӗхе выляма мар, лачака ҫурма ҫеҫ май пур. Ӗҫсене ҫуркунне кӑна вӗҫлеме пулать. Ҫанталӑк пӑсӑлса кайнипе, ҫумӑр пӗрехмай ҫунипе ача ӗҫсем тӑсӑлса кайрӗҫ. Подрядный организацисемех хӑйсемех туса пӗтереҫҫӗ. Населенипе пӗрле ӗнтӗ. Спорт лаптӑкне карта тытса ҫавӑрасшӑн. Ҫавӑрасшӑн. Тата унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫак газонсене хатӗрлесе пӗтермелли юлать. Унсӑр пуҫне Сӗнтӗрвӑрринче ҫакнӑ кӗпере юсамалла пулнӑ. Ӗҫсене тума пикенмен те. Иртсе ҫӳрекен виҫӗ ҫын кӗпер ҫинчен ӳкнӗ, тесе пӗлтереҫҫӗ сӗнтӗрвӑррисем. Хӑра-хӑра кунсерен вун-вун ҫын каҫать кунтан. Хула администрацийӗ ӑна хӗлле ҫӗнетме сӑмах парать. Патша сӑртнелле хӑпаракан пусмана вара нумаях пулмасть тунӑ. Анчах хӑмисем ҫирӗп мар, силенеҫҫӗ. Ватӑ ҫынсене ку та тивӗҫтерет пулмалла. Эп 71-мӗш ҫултанпа кунта пурӑнап. Вот. Ун чухне совсем ним те ҫукчӗ. Шыв сиксе юхатчӗ ҫак мӗн тӑрӑх. Утса ҫӳресчӗ-ха ҫак картлашка тӑрӑх, пусма картлашкипе. Ҫӗнӗ Шупашкарта та хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес проектпа Винокуров урамӗнче ӗҫсем туса ирттернӗ. Ҫуран утмалли ҫул ҫинче сарнӑ плитка ҫухалнӑ. Женя Крутова урамӗнчи ҫула юсама та пикенмен. План тӑрӑх ӑна чӳк уйӑхӗн 27-мӗшӗнче туса пӗтермелле. Чӑваш Республикин тӗп архитекторӗ Александр Шевлягин каланӑ тӑрӑх, ҫитес ҫул кун пек пӑтӑрмахсенчен сыхланма подрядчиксемпе ҫирӗпрех ӗҫлемелле. Хальхи вӑхӑтра строительство министерстви пур ҫитменлӗхе те уйрӑмӑн тӗпчет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ольга Пырочкина, Арена Гавилян. Паян Шупашкарта «Манӑн йӑх-несӗл» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Тӳресем Чӑваш Енри шкулсенче вӗренекен 100 ытла ача ӗҫне тишкернӗ. Хӑшӗ-пӗри хӑйӗн тӑван-пӗтенне 11 сыпӑк таран шыраса тупма пултарнӑ. Йӑх-несӗлсен йывӑҫне хатӗрленӗ май ачасем мӗнле вӑрттӑнлӑхсемпе тата пулӑмсемпе паллашнӑ, кун пирки манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова пӗлет. Чӑвашсем мӗн ӗлӗкрен сӑпайлӑ ҫынсем пулнӑ, хӑйсен тӑванӗсене хисеплесе пурӑннӑ. Пысӑк уявсене яланах хурӑнташӗсемпе пӗр кӗрекене пуҫтарӑнса паллӑ тума тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа та ун чухне чылайӑшӗ йӑх-несӗлсене ултӑ-ҫичӗ сыпӑк таран пӗлсе тӑнӑ. Ку йӑлана тытса пыракансем халӗ те пур, анчах сахалрах. Ҫакна шута илсе ятарлӑ конкурс йӗркелеме шутланӑ та Владислав Николаев журналист. Ку ӗҫе Чӑваш халӑх академийӗ, республикӑри таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхӗ тата Чӑваш наци культурин Сӑвар фончӗ те хутшӑннӑ. Вӗсем халь ашшӗ-амӑшӗнчен ыйтнӑ. Ман кукамай, кукаҫи, асатте, асанне тата мӑн асаттесем камсем тесе ҫаплах-ха. Вӑл халь паян ыйтнӑ, а ыран вӑл кӑштах ӳсет те, кӑштах ӑсланать ача, ӳсет, вара вӑл архивсенче чакаланма пуҫлать. Вот ҫакӑ чи-чи пӗлтерӗшлӗ саманчӗ ҫак конкурсӑн тесе шутлатӑп. Ҫӗнӗ Шупашкарти 19-мӗш шкулта вӗренекен Дима Васильев «Манӑн йӑх-несӗл» конкурса хаваспах хутшӑннӑ. Тӑванӗсем Раҫҫейре кӑна мар, ытти ҫӗршывсенче те пурӑннине тӗпчесе пӗлнӗ вӑл. Йӑх йывӑҫне тума амӑшӗ Ольга Витальевна пулӑшнӑ. Тӑван-пӗтенне сакӑр сыпӑк таран шыраса тупнӑ маттурскерсем. Виҫҫӗре яхӑн ҫын сӑнӳкерчӗкне аран-аран 4 метрлӑ хут ҫине вырнаҫтарнине халӗ йӑл кулса аса илет. Ҫак йӑха пуҫтарнӑ чухне питӗ нумай тӑвансемпе паллашрӑмӑр. Ку таранччен пӗлмен те, палламан та пӗр-пӗрне. Тӗрлӗ тӑвансем, оказывается, пӗтӗм тӗнчипех пурӑнаҫҫӗ. Китайра та пур тӑвансем, вӗсене пуҫтараймарӑмӑр. Юнашар Чӑвашский республикӑра пурӑнакан ҫынсене пуринпе те туслашса. Йӗпреҫ районӗнчи Пысӑк Упакасси ялӗнче пурӑнакан Мария Ядрицова та конкурса тӗплӗ хатӗрленнӗ. Архивсенче ларса пуян материал пуҫтарнӑ. Ашшӗ енчен тӑванӗсене сакӑр сыпӑк таран, амӑшӗ енчен хальлӗхе пилӗк сыпӑк таран тӗпченӗ. Ӗҫне кура хисепӗ. Хӗр пӗрчи пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Пӗрремӗш вырӑн илнӗшӗн питӗ савӑнтӑм. Ҫакӑ ӗҫе эп халь малалла та тӑсатӑп. Чи йывӑр япала, паллах, фотосем пуҫтарасси пулчӗ вӑл. Мӗншӗн тесессӗн нумай фотографи упранса юлмасть. Хӑшӗсем хӑш-пӗр фотосене тупма тата ҫу ҫине те кайса килме тиврӗ, масар ҫине те кайса килме тиврӗ. Сӑмах май, «Манӑн йӑх-несӗл» конкурс кӑҫалхипе пӗрремӗш хут иртрӗ. Тухса калаҫакансем ку анлӑ тӗпчев пуҫламӑшӗ кӑна пулнине, тӑван чӗлхепе культурӑна тата хамӑр несӗлӗмӗрсене пурин те пӗлмеллине палӑртрӗҫ. Тӑванӑмӑрсен йӑли-йӗркине асра тытни ҫамрӑксене татах та пултаруллӑрах, тӑрӑшуллӑрах, мӑн асатте-асаннесем пек ӗҫчен, тарават, сӑпайлӑ та ырӑ пулма хистенине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Арен Аговелян. Пурнӑҫра чи кирли те чи хакли – ҫемье, кил ӑшши. Анне вара ҫак кӑвара ҫуртра тытса тӑракан, ачасене ҫунат хушса вӗҫме вӗрентекен. Вӑл пулсан ҫут тӗнче ҫутӑрах та хитререх пек туйӑнать. Ҫулленех чӳк уйӑхӗн юлашки вырсарникунӗнче Анне кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май эпир пысӑк та ҫирӗп ҫемьесем ҫинчен каласа пама шут тытрӑмӑр. Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗпленнӗ Николаевсен ҫемйинчен пуҫлас терӗмӗр. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Иринӑпа Володя Николаевсем 10 ҫул ытла пӗр-пӗринпе килӗштерсе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Икӗ хӗрӗпе ывӑлне те ҫакнах вӗрентсе пыраҫҫӗ. Ашшӗ ачисене яланах пӗр-пӗрне пулӑшса пырсан, йывӑр вӑхӑтра ал парсан е ӑшӑ сӑмахпа йӑпатсан сирӗн пурнӑҫӑр кал-кал пырӗ тет. Самый лучший положительный пример для Ирина ачасемшӗн яланах тӗслӗх вырӑнӗнче. Ҫавӑнпа та ачасем ӳссен ун пекех пулаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Унри пахалӑхсем хӗрсене куҫрӗҫ пулсан вӗсем чи лайӑх аннесем пулӗҫ. Пурнӑҫра та пире сӑмахпа та, ӗҫпе те пулӑшса пыма тӑрӑшать вӑл. Кӗҫӗн ывӑлӗ Макар хальлӗхе 5 ҫулта ҫеҫ-ха. Апла пулин те вӑл вулама та, вӑрӑм сӑвӑсем пӑхмасӑр калама та маттур. Ҫав вӑхӑтрах спортпа та туслӑ, уйрӑмах кӗрешӗве кӑмӑллать. За небо, за ветер, за воздух вокруг. Люблю тебя, мама, ты лучший мой друг. Миленӑпа Полина Макарӑн аппӑшӗсем. Милена чи асли, виҫҫӗмӗш класра ӑс пухать. Ӳссен журналист пулма ӗмӗтленет. Нумай пулмасть Милена Раҫҫей гимнне ҫӑмӑл сӑмахсемпе ӑнлантарса панӑшӑн Мускавра Хисеп хутне тивӗҫнӗ. Пулас радиожурналист уроксем хыҫҫӑн ташлама юратать. Полина вара йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑллать. Ача садӗнче иртекен ӑмӑртусенче яланах хутшӑнать. Хутшӑнать ҫеҫ мар, мала тухса парнесем те ҫӗнсе илет. Килте чухне вара ачасем ашшӗ-амӑшне пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Вообще я строгая мама. Эпӗ ҫирӗп анне. Ачасене те воспитани енчен ҫирӗп пӑхатӑп. Хӗрсене эпӗ вӗрентетӗп. Мӑшӑр мана ӗненет, пулӑшса пырать. Анне вӑрҫать пулсан йӑнӑш тунӑ тек ун пек тумалла мар. Анне мухтать пулсан маттур, лайӑх ӗҫ тунӑ. Ҫапла Николаевсем ачисене мал ӗмӗтлӗ те тавра курӑмлӑ пулма вӗрентеҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе пырсан ҫеҫ телей кайӑкне тытма пулать теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Татьяна Трофимова, Арена Гавилян. Кӑҫал Степан Максимов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Вӑл пултаруллӑ кӗвӗ ӑсти, вӗрентекен, оркестр артисчӗ. Унӑн ятне чӑваш халӑхӗн пӗрремӗш профессионаллӑ юрӑ-кӗввипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫак кунсенче композитор ячӗллӗ музыка шкулӗнче ҫак уява халалласа чӑваш кӗввин эрнине ирттереҫҫӗ. Чӑваш кӗвви янӑрать, ҫынсен чунне ӑшӑтать. Шупашкарти Степан Максимов ячӗллӗ музыка шкулӗнче вӗренекен ачасем чӑваш фольклорӗн пуянлӑхӗпе паллашаҫҫӗ. Кӑсӑклӑ халӑх музыкине тавҫӑрса илме пултаруллӑ вӗрентекенсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Людмила Журавлева та. Вӑл шкулта 17 ҫул вӑй хурать. Эпӗ балалайкинче мӗн пӗчӗкренех вылятӑп. Ман ҫемье те музыка енӗпе питӗ туслӑ пулнӑ. Ҫакӑ инструмента эпӗ питӗ юратнӑ пирки ачасемпе те ачасемпе ӗҫлеме ӗҫлес терӗм, ачасемпе ӗҫлес терӗм. Мӗншӗн тесен вӗсем питӗ интересленеҫҫӗ ҫак инструментпа. И вӗсене эпӗ тӑрӑшатӑп конкурссенче кӑтартма. Степан Максимов Тӑвай районӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗскер пулнӑ. Хӑйӗн пурнӑҫӗ тӑршшӗпех чӑваш халӑх юррипе кӗввине аталантарас енпе ӗҫленӗ. Вӑл пурӗ пӗрле 2000 ытла юрӑ тата инструментсемпе каламалли кӗвӗсем пуҫтарнӑ. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче те 2016-мӗш, 2017-мӗш ҫулта та, кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче те пирӗн ачасем тӗрлӗрен фестивальсене, конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсене тухма пултарчӗҫ. Пирӗн вӗрентекенсем те хӑйсен пултарулӑхӗпе, хӑйсен ӑсталӑхӗпе ҫӳллӗ шайра тӑнипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Пирӗн музыка шкулӗн пуласлӑхӗ малалла пысӑк. Ачасене эпир кунта хапӑл туса кӗтетпӗр. Ашшӗ-амӑшне те, ашшӗ-амӑшӗсене те чӗнсе каласшӑн. Ачӑрсен пултарулӑхне курса, ӑнланса илсе малалла вӗсене аталанма май туса парӑр, пирӗн пата килӗр. «Глория» ятлӑ хорта юрлакан хӗрсем сцена ҫинче хӑйсене питӗ аван туяҫҫӗ. Хулари уявсенче те илемлӗ юрӑсем шӑрантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Мана кунта килӗшет педагогсем. Вӗсем питӗ лайӑх, интереслӗ уроксем вӗрентеҫҫӗ тата конкурссем хутшӑнма ыйтаҫҫӗ. Чӑваш юррисем мана питӗ килӗшеҫҫӗ. Вӗсен чи килӗшни «Ҫӳлте тӑрна». Унта эпӗ иккӗмӗш сасӑ юрлатӑп. Чӑваш халӑхӗ валли Степан Максимов питӗ пӗлтерӗшлӗ пуянлӑх хӑварнӑ: романссем, юрӑсем, оперӑпа балет кӗввисем, симфонисем. Пӗр вӑхӑтра пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, композитор музыкӑна ахаль ҫырман, вӑл ӑна чӗрипе туйнӑ. Максимовӑн кӗввисене пӗрремӗш нотӑранах палласа илме пулать, ҫавӑнпа та вӗсем нихӑҫан та манӑҫа тухмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Арена Гавелян. Ҫеҫпӗл Мишши тӑван халӑх кун-ҫулӗнче кӑварлӑ сӑввисемпе кӑна мар, тӗрӗслӗх шыракан вӗри чӗреллӗ ҫивӗч чӗлхеллӗ публицист пек палӑрса юлчӗ. Чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче вӑл ҫуралнӑранпа 118 ҫул ҫитрӗ. Ҫак куна халалласа Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши скверӗнче вилӗмсӗр поэтӑн пултарулӑхне юратакансем, хисеплекенсем пухӑнчӗҫ. Кӑвар чӗреллӗ поэтӑн сӑввисем тӗнчипех янӑраҫҫӗ. Хӑйӗн кӗске ӗмӗрӗнче Ҫеҫпӗл Мишши сахал мар сӑвӑ хайлама ӗлкӗрнӗ. Ҫӗн кун акине 55 чӗлхене куҫарнӑ. Уява килнӗ хӑнасем Ҫеҫпӗл Мишши сӑввисем паянхи куншӑн та паха пулнине, вӗсемпе хальхи ӑрӑва паллаштарнин пӗлтерӗшне палӑртрӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишшин литературӑра юлнӑ пуянлӑхӗ халӑхӑн ылтӑн ҫӳпҫинче упранать. Митинга пухӑннисем поэтӑн ырӑ ятне нихӑҫан та сӳнме памасса тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Эсир пуртан ҫут шанчӑк пур, Ҫеҫпӗл чӗлхи пурнать сатур. Хӑй пӗтермӗпӗр тӑванлӑха, пӗтермӗпӗр чӑвашлӑха, пӗтермӗпӗр ҫеҫпӗллӗхе. Ҫеҫпӗл Мишши пирӗнпе ӗмӗрлӗхе. Ҫеҫпӗл ҫамрӑкӗсем, каччисем пулсассӑн, эпир такӑнсассӑн та вӗсем пире ал парса тӑратма пулӑшӗҫ. Такӑнсах кайса ӳксессӗн Ҫеҫпӗл те, Петӗр Хусанкай та, Геннадий Николаевич Волков та чуна ҫирӗплетсе мала пурӑнма сывлӑх парӗҫ. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, ҫамрӑксем пулсассӑн, педуниверситет пулсан, шкулсем пулсассӑн малалла пурӑнатпӑр. Ҫеҫпӗл ӗҫӗ пӗтмест. Ҫеҫпӗл юр кайсанах тухакан ҫурхи чечек. Ҫак илемлӗ те хӑюллӑ чечек ятне Михаил Кузьмин ахальтен мар хӑйӗн литературӑри ячӗ тунӑ. Ӗлӗкхи асаплӑ пурнӑҫ хӗлӗ иртсенех поэт пулса ҫӗкленнӗ вӑл. Революци ӑшшипе Ҫеҫпӗл пек ҫурӑлнӑ. Ҫурхи тӑм тивесрен те хӑраман. Хаклӑ тӑвансем, Ҫеҫпӗл шӑпах ҫакӑн ҫак ҫанталӑкра, ҫакӑн пек ҫанталӑкра ҫуралнӑ. Унӑн кӑмӑлӗ те шӑпах ҫавӑн пек, унӑн пуласлӑхӗ те шӑпах ҫавӑн пек. Ҫавӑ пире, хаклӑ тӑвансем, вӑй парса тӑрать, ҫав пире малалла йыхӑрать, ҫав пире ҫунатлантарать. Митинга пухӑннисем палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем Ҫеҫпӗл Мишши яланах пирӗнпе, яланах чӗрӗ пулнине палӑртрӗҫ. Хастарлӑ, хӑюллӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем. Уттай ҫӗр ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул уттинчен. Маттур! Ура! Пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗ малалла пырать. Конкурса кӗмен картинӑсем те программӑна кӑҫал чылай. Вӗсенчен пӗри Тансулпан Буракаева ӳкернӗ «Пушкӑрт хӗрарӑмӗсен тумӗ» кинокартина пулчӗ. Наци тумӗ – халӑх пуянлӑхӗ. Ҫав ҫи-пуҫра мӗнпур ӑрусен ӑсӗ, пехилӗ, кӑмӑл-сипечӗ, ӑраскалӗ, йӑли-йӗрки упранать. Ҫакна тӗпе хурса Тансулпан Буракаева режиссер пушкӑрт хӗрарӑмӗсен тумӗ ҫинчен кинокартина ӳкерме шутланӑ та. Ӗҫӗ тӳрех тухман. Тӗпчев ирттерме ҫеҫ темиҫе ҫул кирлӗ пулнӑ ӑна. Архивсенче ларнӑ, ялсене тухса ҫӳресе ватӑсенчен те пӗлменнине ыйтса пӗлнӗ. Конечно, мне очень приятно, что... Паллах, питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ ман кинокартинӑна «Асам» кинофестивальте кӑтартма суйласа илнишӗн. Ӑна ытларах наукӑпа тӗпчев ӗҫӗ теме пулать. Хам мӗн пӗлнине халӑха кӑтартас килчӗ. Сӑмах май, пушкӑртсен, чӑвашсен ҫи-пуҫӗпе те пӗрпеклӗхсем пур. Ку темӑна вара эпӗ малашне тата та тӗплӗнрех тӗпчес шухӑшлӑ. Ҫапла кинофильмра аваллӑхран пыракан паянхи кунчченхи пушкӑрт халӑх историне хӗрарӑм тумӗ урлӑ йӗрлеме пулать. Жюри членӗсен, паллах, пӗтӗм киносене курмалла. Мӗншӗн тесессӗн все познается в сравнении тет. Вот эпир мӗнле ӳкеретпӗр, эпир хамӑр пурнӑҫа мӗнле кӑтартатпӑр, ытти халӑхсем мӗнле ӳкереҫҫӗ, мӗнле вӗсем хӑйсен пурнӑҫне кӑтартаҫҫӗ. Пушкӑртсем пирки те вот тӗлӗнмелле лайӑх ӳкереҫҫӗ вӗсем. Тӗлӗнмелле лайӑх кӑтартнӑ пушкӑрт халӑхӗн ҫи-пуҫне. Вот пирӗн чӑвашсен пур чувашский национальный костюм кӗнеке пур. Питӗ хитре кӗнеке. Ҫав кӗнекене тӗпе хурса эпир те хамӑр чӑваш костюмӗ ҫинчен, ҫи-пуҫ ҫинчен каласа кӑтартсассӑн питӗ лайӑх пулӗччӗ. Пушкӑрт, Казахстан, Якути, Украина кино ӑстисен ӗҫӗсем. Пӗтӗмпе фестиваль программине конкурса тӑратман тата 12 картина кӗртнӗ. Вӗсенчен кашниех кӑҫал тӗрӗк халӑхӗсен кинофестивалӗнче тӗрлӗ номинацире мала тухнӑ. Унсӑрӑн пуҫне вӑл кӑна мар, эпир илсе килтӗмӗр турккӑсен ӗҫӗсем илсе килтӗмӗр. Ак ӗнер ӗнтӗ курнӑ «Ҫырач» ятлӑ фильм. Икӗ сехете яхӑн пырать. Анчах та турккӑ чӗлхипе вырӑсла та куҫарман. Ҫынсем куҫ илмесӗр пӑхса ларчӗҫ, итлесе ларчӗҫ. Унта мӗнле ырӑ фильм. Кӑтарт ялти ҫынсем ӳкерӗнеҫҫӗ, профессиллӗ актерсем мар. Ялти ҫынсем, карчӑксем, пӗчӗк ачасем, арҫынсем, йӗкӗтсем. Унта ӗнтӗ, кӗскен каласан, ҫын ҫуралса мӗн виличчен мӗнле-мӗнле йӑла-йӗрке урлӑ унта вӑл ҫурални те, авланни те, тӗрлӗ ӗҫкӗ-ҫикӗ туни те, юлашкинчен вара пытарнине те пӗтӗмпех кӑтартса параҫҫӗ. Ҫапла урӑх халӑх кинофильмӗсене хамӑр кинокартинӑсене пӑхса кунсерен ҫӗршер ҫын хӑй тавракурӑмне аталантарать, ҫӗнӗ тӗллевсем лартса малашлӑха такӑр ҫул хывать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Совет Союзӗн халӑх артистки Вера Кузьмина паян 94 ҫул тултарчӗ. Ӑна пӗлмен, палламан чӑваш ҫук та пулӗ. Хӑйӗн пурнӑҫӗнчи 70 ҫулне вӑл Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Вера Кузьмина театрта ӗҫленӗ вӑхӑтрах кинора ӳкерӗннӗ. Паллӑ совет фильмӗсенчи 100 ытла сӑнара чӑвашла калаҫтарнӑ. Сӑвӑҫсемпе ҫыравҫӑсен ӗҫӗсене радиопа вылянӑ. Вӑл халӗ те театрта ӗҫлет, спектакльсенче вылять. Чӑваш хӗрарӑмӗ пирки сӑмах пуҫарсан яланах ӑна аса илеҫҫӗ. Унӑн кулленхи ӗҫӗ-хӗлӗ ҫамрӑксемшӗн ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче. Вера Кузьминична Кузьмина ҫак кунсенче наци телекуравӗ хатӗрлекен «Хыпарҫӑсем» кӑларӑма хутшӑнчӗ. Чӑваш театрӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ тӗлпулӑва пирӗн эфирта ҫитес шӑматкун каҫхи 6 сехетре курма пулать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.